Олигархия, кратуше Олимпу. Неукмис дедин номис Зевс, афехмис каратине тапринде пелориани ести. In min etenu, Кипер кратерес, en io pejas ekijameno, Хреан ексимакарум пританис, Виксетонион вулев и фото, Скиптрон, Тимас, тапусила. Вишен Петра прошаве тиси вихаидиош. Допикотуш аи теменуш агнум тумном, Дамнете уранион деликси. Трин ан и кореси кер и поля матини, Тандис салютон элитис архан. Алинамен ми, келегин естин таве, Алгос десиган, пандахи, де диспутма. залим кыла. Ни күгендә, ни ерендә һичбер сара юк быға. Ҡөҙрәтһеҙ уға нисбәтән бар сихырҙар, бар доға. Залимды золом тыуҙыра, золомдо залим ҡыла. Әммә килер шундай заман, ғәҙеллек табыр терәү, батырлыҡ һәм ғазап өсөн донъяға тыуған берәү һындырыр шул дүңгәләкте, өҙгөләр шул түңәрәкте көслө ҡулдары менән. Мәңгелек түгел залимдар? Мәңгелек түгел золом. Мәңгелек тик күҙ йәше, Ут, йәшел япраҡ, аҡ болот. Мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел япраҡ, аҡ болот. Йәшел япраҡ, аҡ болот. Мәңгелек тик күҙ. Пыран-заран ҡылдыҡ титандарҙы. Алла кабир ҡалдым төйҙөрә. Һин ҡул булһаң бер, йоҙроҡ бары. Пыран-заран ҡылдым титандарҙы. Атай ҡартты аттым йәһәннәмгә. Бынан ары бөтә аллаларҙың, бәндәләрҙең януар кейектәрҙең һыуға йөҙөп алып осар ҡоштоң олоғ һәм берҙән-бер падишаһы мин булырмын. Әйте, кемдәр унда йәйелеп ултыра мин һөйләгән саҡта? Кисер хаким. Ғәжәп. Күнегелгән. Бынан ары ғәҙәт бүтән булыр. Бынан ары ғәҙәт бүтән булыр. Пыран-заран ҡылдым титандарҙы. Ҡапҡоромдо аттым тартарға мин. Шуның шәрәфенә 100 йыл буйы кәлиха ҡалып киптерергә саҡырҙым мин бында бар сағынды. Минең ҡөҙрәтемә, шөһрәтемә лайыҡлы. Сая һуғышты. Прометей үҙе тора. Прометей. Тыңлайым мин һине. Нимә менән бик мауыҡтың бында? Йондоҙ йылғалар аҡҡанын күҙәтәм. Тыныс ағалармы? Тыныс түгел. Шомло. Бола улар. Шул йондоҙҙар бәлә саҡыра гел. Мин уларҙы өйрәтермен әле. Әлегә ҡул етешмәй. Беҙ үҙебеҙ яу күтәреп күктә дау ҡуптарып боҙалыҙҙыр улар хәрәкәтен. Шуға күрә улар юлдан яна. Йондоҙҙарҙы ҡойоп торайыҡ. Мәжлес башланған бер шарҡында тотоп ҡуймай. Уны Һин бит бөгөн Афродитаға һайлап кейәү кәрәшмәксе. Үгәй булһа ла, ул миңә. Табын тулы, матур, йәш аллалар. Уны уңыра, табын ҡаҙа төшкәс. Айыр башта бисә байлығы уны. Ҡырып алған инде улар үҙҙәре үк берәм-берәм тип сүгерҙәр. Шунда инде иҫәр менән зирәк мин бында тип һөрән һалды. Иллә булһын. Әгәр айып булһам теге саҡта һине шәйләмәй ҙә үтеп китер булайым мин. Йәшәһен шарап, бисәләр бәхете. Буш ҡатынды булған шыбырҙытыу, Ғәфәр ҡайтай менән йәшәтеү. Узағыҡтырма баш мәжлесеңде. Сабыр, Дионис. Тотош 100 йыл буйы тыңҡыслап тикшерермен. Гермес! Гермес! Атай ҡарштан мираҫ булып ҡалған тотҡондарҙы азат иттегеҙме? Ә? Амнистия бөгөн һәммәһенә! Иттек, хаким, иттек. Ике парҙан башҡа бөтәһе лә азат. Ә улары? Беренсе пары Гера әмере менән. Мин етенсе ҡатыны Зевстың. Ул да минең берҙән-берем түгел. Самалабыраҡ, самалабыраҡ. Мин етенсе, ләкин һуңғыһы. Бынан ары никах ҡаҡшамаҫлыҡ изге мөһөр менән беркетелә. Ғәйеплеләр шәфҡәт көтмәнеләр. Тәүбә иткән гонаһы йәһмин. Яҙған ҡаты булыр йондоҙлоға. Гермес әйткән теге икәү. Никах боҙоп, ғишыҡ тотошҡанда. Ни ҡылғанда? Көрәшкәндә, ғашиҡ булышҡанда. Ғишыҡтары ҡаты, ихлас икән. Үтә ҡаты, үтә ихлас булыр. Улар ятҡан ике ҡара зиндан аппаҡ нурҙар сәсеп балҡып тора. Бер-береһенә яҡты алҡыш. Тимер боғауҙары юғалғас та ҡом шикелле таралды ла төштө. Ғишыҡтары хаҡҡа сыға тимәк. Хаҡ ҡынамы? Хаттин ашҡан хатта. Шулай икән. Ошо минутта уҡ зиндан йоҙаҡтарын ас һин, Гефест. Һөйгән һөйөлгәндәр азат булһын. Мөхәббәт ул никахтарға һыймай. Бына бер тамаша. Ирҙәрҙе һәр ваҡыт шул ирҙәр яҡлап сыға. Гермес, теге тотҡондарҙың икеһе лә ир затынан менәй, ә? Юҡ, береһе ҡатын. Ифрат үҫәр, ул. Мәрәкәгә ҡалдың, Гера. Мөхәббәттең хаты белән. Бер юҡҡа йыһан булыуының балалары. Аҡ ҡағыла ла, туң ҡағыла. Үҙ заманыңды онотаһың, Гера. Бөттө, бөттө. Нимә көтәһең? Тотҡондарҙың дүртеһен дә ошо минутта уҡ ҡотҡарығыҙ. Ашыҡмай тора хәтле күңелде сорарға. Икенсе пар минең әмерем менән тотҡонлоҡта ҡалды. Яныҡтары ярлыҡарлыҡ түгел, үтә оло. Ни ҡылғандар? Хатта Алланың да ҡөҙрәтенән килмәй ярлыҡарға. Уларҙай бергә ғишыҡ тотмай, мөхәббәт утында янып таҙарынмай никахлашҡан. Ана шулар ҡала. Балалары ҡарт йә ҡарсыҡ, кәкре-бөкрө булып, йәмһеҙ булып тыуа килгән нишаналар заты шул икәүҙән башлана ла инде. Йә, Аллалар, ишетәһегеҙме? Мөхәббәтһеҙ никах. О, Зевс! Ярлыҡау юҡ. Утлы ҡоралыңды алып Гефест, икеһен дә алтын ҡылбырынан ҡылбырҙа алтын ситлеккә яп. Моғайын шул алтын ҡушҡандыр ҙа уларҙы тип. Әйҙә, ғүмер буйы бер-береһенән биҙеп, ерәнешеп, нәфрәт тулы күҙгә күҙ төбәшеп бер ситлектә ғүмер уҙҙырһындар. Амин! Амин! Аминдан һуң бисмиллаға күсәйек. Эй, Мырсагер, уйнат саздарыңды! Бөтә аллалар ҙа бындамы? Бөтәһе лә. Бары берәү һуңлай, шул ир итә, ырғыш Ирек юғалттым мин. Хәҙер минең ихтыярым түгел. Баш Алланың ҡаты ихтыяры һеҙҙең өҫтән хөкөм итәсәк. Шәфҡәтһеҙлек ҡылһам, кисерегеҙ. Тик үҙемдән аяу көтмәгеҙ һис, әгәр бер-бер ҡырын эш ҡылһағыҙ. Тәү дуҫтар Зевс, янау беҙҙе. Өлкөләренә ташланмаған был мәңгелек эше бөйөк көндө. Бөйөк көн был! Фажиғәле көн был минең өсөн. Әле белеп булмай. Юғалттыммы? Әллә таптыммы мин? Оттоммы? Әллә отолдоммы мин? Әле белеп булмай. Ярай. Етте шунда. Шайтан алған икеләнеүҙәрҙән. Шик шундарҙан иблис яфаланған. Алла кәңәшмәһе, асыҡ аҡыл. Күтәрегеҙ. Берҙән түңкәрегеҙ, яңы батша Зевс хөрмәтенә! Бөйөк батша Зевс хөрмәтенә! Зевс шәрәфенә! Зевс хөрмәтенә! Йәшәһен беҙ! Шундай батшалар йәшәһен! Батша өсөн эскән шарап татлы! Әле Прометей ауыл итмәй. Бокал тулы, әсе шарап эсәм. Юғалтамдыр ахыры йән дуҫымды. Хуш, туғаным, алыҫлаша ара. Айырылышыу бигерәк яман шул. Туҫтағыма күҙ йәштәрем тама. Хуш бул, Зевс. Күңелем һиҙә. Бөгөн мин йөрәгем менән хушлашам. Дуҫым ҡалһын, һин бит батшалы булды. Ул һиңә ағас ботағы. Дуҫлыҡтан мин бик тиҙ баш тартам. Был нишләү эш? Прометей! Һин беләһең, Зевс, батшаларҙың дуҫ иштәре булмай бер ҡасан да. Палач менән бары шымсы ғына уны ике яҡтан терәп тора. Береһенә лә мин яраҡлы түгел. Эсе ресмәттән үк башыңа сыҡты. Аллаланып киткән. Һиңә һыуыҡтан буш кипәс. Хәҙер ҡуям. Мәжлес нишләп бүлмәң бара? Хур ҡыҙҙары нишләп шыбыр булһаң, иң бәхетле алла буласаҡ. Башҡаларҙа юҡ ни һөнәрең бар? Эс бошҡанда диңгеҙҙәрҙе тотоп, бер-береһенә түңкәрәбеҙ. Бына шулай. Һин, егет, үҙ туйымды шулай түңкәреп ҡуйҙың, бар, күңел ас. Һөйлә генә. Ҡапҡасы мин, Зевс. Афродита өсөн минән башҡа ҡулайымды күрмәйем. Мин уйынсаҡ, шат күңелле егет, 70 төрлө мәҙәк беләм. Минең менән йәшәү Күрһәм шуларҙың береһен. Музыканттар! Мусакет! Ай, етте, етте, мәләкте. Аңлашылды. Һин бейей торғас, үҙ туйыңдан ҡолаҡ ҡаҡтың. Дуҫлыҡтан да өҫтөн туғанлыҡ бар. Ҡан ҡәрҙәшлек. Быны мин һиңә әйтәм, Прометей. Бәлки, алтын Афродита бары һине лайыҡ табыр. Ул саҡ инде бер туғандар булыр инек. Алтын ҡуллы, алтын Афродита. Был йыһанда һинән камилыраҡ һис бер зат юҡ. Мин йыһанды беләм. Һинең алда мин бисара, ғәрип. Һөйлә ҡушты. Ғәрип мин, Зевс. Был башымда бөртөк сәсем булмай. Ҡайҙа был сәс? Бер ел булды. Иркәләгән саҡта сәскә урынына тотам. Ун бөртөк сәсеңә торорлоҡмо һуң? Ул сәс йолҡоп алған ҡатын. О, Алла! Әгәр ҙә мин үҙем уның бөртөк сәсенә тора алам икән, ерҙә, күктә иң бәхетле заттан булыр инем. Ғишыҡтан тамам шашҡан Алла. Ысынлап та һаташҡанһың икән. Көнләшерлек хатта. Зевс ярҙам бирҙе. Тимәк, мине кире ҡағыуы шул. Һине түгел, гүзәл Афродита. Үҙ-үҙемде һинән кире ҡағам. Шулай. Һине яратҡанды һин һөймәйҙең. Һин яратҡан мине яратмай. Быға мин дә лә унда. Бөгөн ынҡыш сығарма. Аллам һаҡлаһын, Зевс. Шул ынғыш ҡырылыштарҙан үҙем дә туйып бөттөм. Бынан ары мин дә эсмәҫкә булдым. Рәте шешәләр. Рида, йәм киҫәге, мине тилмертмә. Бүләгемде генә тапшырам да, хәҙер. Титандар менән алышта. Кромды йәһәннәмгә ҡолатыуҙа батырлыҡтар күрһәткән. Иң сая, иң матур, иң данлы, иң шанлы, иң аҡыллы, иң ғәйрәтле йәш аллаға булыр был алма. Мә, тот. Альфира, пришли, пожалуйста, мне афишу «Женитьба Фигаро», «Три мушкетера», «Отец» и «Долгое детство» и аннотации к этим спектаклям. Альфира, пришли, пожалуйста, мне афишу «Женитьба Фигаро», «Три мушкетера», «Отец» и «Долгое детство» и аннотации к этим спектаклям. Бына тағы 100 йыл үтеп китте. Һин һаман да бойоҡ, ризаһыҙһың. Күҙеңде гел ергә төбәгәнһең. Күктә нимә етмәй? Ни оҡшамай? Кәйеф сафа, хөрлөк иркенлекме? Егерме йылдан эскән шарабың? Бисә наҙы, дан шөһрәтме етмәй? Әллә Зевс үҙе иҙҙерҙе? Ҡырҡ алла күңел асҡан саҡта бер яңғыҙың ҡырын алла булдың. Нимә етмәй? Ни оҡшамай һиңә? Йәшәүебеҙ, донъя көтөүебеҙ, ҡылған эштәр, ҡылған ҡылыҡтар, Зевс. Ниндәй эштәр? Йөҙәр йыл буйына тотош һуғышабыҙ. Һауаларҙан ямғыр урынына ҡандар яуа. Ә унан һуң 100 йыл көн-төн байрам. Тимәк, үлтерәбеҙ йәки типтерәбеҙ? Ни тергеҙеп, нимә терелтәбеҙ? Ни төҙөйбөҙ, нимә тыуҙырабыҙ? Бөтә күктә бер Гефестан башҡа ҡыл ҡыймылдатҡан да Алла юҡ бит. Төҙәтмәгә донъя мохтаж түгел. Тейешлеген беҙ яратҡан. Яраттыҡ та. Үҙебеҙ оноттоҡ шул. Бәндәләргә баҡса. Ҡара көндә, ҡара ерҙә ҡалай мәж киләләр. Йылдарының хәҙер яҙҙары юҡ. Һин уларҙы уттан мәхрүм иттең. Уттан, тимәк, өмөт ышаныстан. Уларға шул заман. Һиңә мәғлүм. Ҡорбан салған булып, кем һуң мине һөйәк һаяҡ менән мыҫҡыл итте? Шул кешеләр артыҡ маһайҙылар. Үтәрһендәр хәҙер хаҡ язаһын. Мөмкин. Сикһеҙ, самаһыҙ. Ниндәй бәғерһеҙлек! Ох, кешеләр. Һиңә нимә ҡалған юҡ көйөктәр менән көйөнөргә? Кешеләрҙә һинең ни эшең бар? Онотолма. кешеләрҙе, аҡ балсыҡты күҙ йәшенә иҙеп, бар яманы. Эйе, улар минең күҙ йәш бөрсөктәре. Тамғаны ла, тамасаҡтары ла. Шулай булмаҫ. Күҙ йәштәре кибергә бит тейеш. Киптерерһең, йәғни ҡороторһоң. Ҡараңғыла әҙәм ғорурлығы бара-бара шулай тонсоғасаҡ. Инде ғорурлығын юйһа кеше, кеше түгел. Бер хәшәрәт, имгәк. Зевс, мәрхәмәтең ҡайҙа? Зевс, ул әҙәмдәр бит бары 1000 йыл йәшәй. Улар бит әле икән, ғәйептәренә сабый ғәйеп. Һин бит батша. Бөтә ғәрип менән камилалар, илен балалары. Ғәриптәрен ҡырылырға. Выждан ҡайҙа? Иман, оят ҡайҙа? Иман менән оят мин үҙем ул. Һин юғары ал. Әммә һинән юғарыраҡ Алла намыҫы бар. Рәхимһеҙ булма. Бар ғаләмдә юғалыҡ һәм ялған баҫасаҡ. Тәкәбберлегеңде тай, Прометей. Һәм бынан һуң өйрәтәһе булма. Кемгә яза, кемгә мәрхәмәттәр сәчелә. Етте. Юлыңа ал, үҙемә лә ҡырын килер булһаң, миңә түгел, үҙеңә үпкәләр. Әлегә күҙҙәреңде кисерһәм дә, яҙыҡ эштәреңде ғәфү итмә. Донъя бөткәнгәсә иҫеңдә тот. Үҙе азаттың ғына үҙе азат, ә азат һүҙ иһә ҡурҡыныс. Ирекһеҙҙең һүҙе утһыҙ төтөн. Ҡолдоң теле барыбер быҙаулы. Шундай көнгә төшөп ҡуйма тейҙе. Сәс йолҡотоп, баш юғалтҡан Алла. Ҡабаҡтарың өсөн рәхмәт. Мәңге оноторлоҡ түгел. Хәтерле бул шулай. Хаким! Хаким! Һуңыраҡ килермен. Һуңыраҡ булыр. Нимә тағы? Бына алма. Саҡ-саҡ тартып алдым. Шул ғынамы ни? Юҡ, мин шунлы хәбәр менән килдем, Хаким. Инде гел шул, гел шик, имеш, имеш, төймә күрһәң, дөйә күргәндәй. Хаким, арттырған, һин бит ышанмайһың, Хаким. Был хәбәр әле ысынлап та хәтәр. Ер ҡарынында ут яралды бөгөн, утҡа йөрөүсе хәҙер түңәрәк ер. Ә кем ҡулында ут бар, шунда власти бер мәле үҙен ысҡындырыр, Хаким. Хәүефләнеп килдем. Моғайын һин күргәнһеңдер төнгө баҙлауыҡты. Төнөн бер ҡорт шулай баҙлап тора. Сысҡан күҙе тип йөрөтәләр. Мине тамам иҫәр күрмә, Хаким. Ер ҡарынындағы ысын осҡон күрҙе. Ҡайҙа күрҙең? Ә ул күрмәй әле, урынын яғынан әйтә алмайым, әммә бар ул, күңеле менән һөйләп, Хаким. Булһа тағы. Ер утының көсө анау баҙлауыҡтан ашып китмәҫ. Хафаланыр сәбәп күрмәйем мин. Мин әйткәнде ҡайтыр, Хаким, өҫтән төштө. Бөтә ғаләм йәнен яҡтыртырлыҡ илаһи ут минең усағымда ана шуны уяу һаҡлағыҙ, бер сатҡыһы ситкә сәсрәмәһен. Ә ер уты? Тик шулайҙыр, Гермес. Йыһандағы бөтә баҙлауыҡты аяғың менән иҙеп тапап бөт. Башҡарырмын. Кемдә илаһи ут, шунда үҙенә. балсыҡланып бөткән был йыһанны һоҡланырлыҡ яҙмаҫаҡ, матур итә күк һүр яғынан көлөп ҡуя аласаҡ. Кем ҡулында ул бар, тик шуларҙа бөтә һөнәрҙәрҙең сер асҡысы. Ни булһа ла булай ҡына. Селпәрәмә кебек балсыҡланып бөткән был йыһанны һоҡланырлыҡ яҙмаҫаҡ, матур итә күк һүр яғынан көлөп ҡуя аласаҡ шул. Кем ҡулында ул хәтәр була бөйөк эштәрең, бөтә һөнәрҙәрҙең сер асҡысы. Тәүәккәлләнеп, ни булһа ла булай. Фатиха бит, селпәрәмә кебек балсыҡланып был йыһанны һоҡланырлыҡ яҙмаҫаҡ, матур итә күк һүр яғынан көлөп ҡуя аласаҡ шул. Фатиха бит, хәтәр була бөйөк эштәрең. Агасия! Сер асҡысы. Ни булһа ла булай. Фатиха бит, Агасия! Был йыһанны һоҡланырлыҡ яҙмаҫаҡ, матур итә күк һүр яғынан көлөп ҡуя аласаҡ шул. Аҡлау табып бер үҙеңә. Һөнәремә. Һөнәрең дан һинең. Оҫталығың хаттин ашҡан. Ана нисегерәк мине кейендереп ҡуйҙың. Тамаша бит! Ни әйтһәм дә, һиңә бәхилмен мин. Тәҡдиремде күтәрергә әҙермен. Бауырымды талар ҡошто дағаларға Гефест, онотма. Әжәллеләр затын һөйгән өсөн бына ниндәй дәрәжәләр алдым. Бөйөктән дә бөйөк Ҡаф тауының түбәһенә аштым. Ғазаптарҙың иң юғары тәхетенә мендем. Хаҡын белер микән әжәллеләр берәй заман ошо ҡорбандарҙың? Ә бит Аллаға ла бәхет кәрәк, бик-бик кәрәк бәхет Аллаға ла! Нимә һөйләйһең һин? О, Прометей! Изгелегең, япаларың өсөн түләү кәрәк. Тимәк, үҙеңә лә. Ваҡлашаң, Титан! Улай тиһәң, ниңә минән түләү түләтәләр? Тәүге ҡат бауырымды телде, ҡорос суҡыш тимер тырнаҡлы ҡош. Иң һуңғыһы ҡасан булыр икән? Әсәй? Ни хәлдәргә төштөк? Күрәһеңдер. Ниңә? Ниңә? Бар бәләләр минең өҫкә генә яуа икән? Балаларым, ниңә бөтәгеҙ ҙә Зевсҡа баш бирмәҫ булдығыҙ һеҙ? Анауға атлан, яза үтә, көн менән төн тоташҡан был ерҙә, иңе менән күкте ҡаплап тора. Инде һиңә ниндәй ҡаты яза бирҙе Зевс? Бахыр уландарым. Теләһәң генә ни әйт. Тик әсәйем беҙҙе меҫкен, беҙҙе бахыр тимә. Юҡ, юҡ, улым. Ҡара ҡайғыһынан аҡылдарын юйған әсәйеңде кисерәк. Юҡ. Һин меҫкен түгел. Меҫкендәргә мин ҡул һелтәр инем. Ниңә килдең, әсәй? Хәлдәремде еңеләйтер сараларың юҡ бит. Тик үҙеңде генә өҙгөләйһең. Үтенәм, улым. Ҡылған ҡылығың өсөн ғәфү һора. Зевс кисерер һине. Ғорурлығың һиңә юл ҡуймаһа, аяғына үҙем йығылырмын. Айны, әсәй! Уян! Һушыңа кил! Әгәр йәберләнгән йәберсенән, әгәр ҡорбан шулай палачынан ғәфү һорай торһа, был йыһанда ғәҙеллек ул ҡасан килер беҙгә? Ҡасан килер? Ғаләмдең барлыҡ әсәләре! Ниңә шундай сая рухлы улдар табағыҙ һуң һеҙ? Улдарығыҙ ир еткәндә, хәтәр эштәр ҡылғас, һеҙ уларҙы тәүбә килтерергә, үкенергә, ҡолдай баш эйергә, хатта теҙ сүгергә өндәйһегеҙ. Ниңә өндәйһегеҙ? Өндәр булғас, ниңә беҙҙең күкрәктәргә шундай батыр, ярһыу йөрәк һалаһығыҙ? Ҡарынығыҙҙа кем ятҡанын башта беҙ белмәйбеҙ. Алдан белһәгеҙ һеҙ, бары йыуаш, телһеҙ, тешһеҙ улдар, ә тигәндә мә тиеүсе ҡолдар тыуҙырыр инегеҙме был донъяға? Тыныс йәшәр ине ул саҡ бар әсәләр. Ниңә беҙгә шундай утлы йөрәк бирәһегеҙ, биргәс үкенәһегеҙ? Әсәй! Әсәйеңде рәнйетә. Мин үкенер инем әгәр. Бисаралар, нишаналар тапһам, йыуаштарға, йүнһеҙҙәргә күкрәк һөтөн бирһәм, мин үкенер инем. О, Прометей, үкенмәйем һине тапҡаныма. Үкенәм бары шуға. Һинең язаларҙы үҙем күтәрергә ихтыяр юҡ. Балалар өсөн яза күтәрә алһаң, тыныс булыр инек беләсәләр. Ғазапта ла яҡты йөҙөңә мин ҡара яҡмам, әсәй. Һин тыныс бул. Зар үҙемде ишетә алмаҫ, Зевс. Тик тәүбәләр менән талап итмә. Ҡайын һин аҡыллаһың. Бит минең улым. Һин бит улым. Ғәҙел хөкөм Аллаһының улы. Ниндәй ана? Үҙ баламды үҙем золом, ғәҙелһеҙлек ҡаршыһында баш эйергә өндәп үҫтерҙем. Аҡылымды ҡайғыһынан ала. Ах, шул ҡайғы. Бала ҡайғылары. Бар, кит, әсәй. Һинең ғазаптарың үҙ язамдан әрнеүлерәк миңә. Бүтән килмә, әсәй. 300 быуат үтеп китер әле. Күрешербеҙ. Яфаларға ваҡыт аҡрын аға. Хуш. Сабыр бул, балам. Сабыр бул. Икәү бергә ҡотосҡос төш күрҙек. Өнөмә килгәнен, өнөмә кил. Был төш түгел. Язмыш аллалары иҫкәрттеләр. Кире ҡайтыу дано, Прометей! Кире ҡайтыу, һинән ваз кисеү. Үҙ-үҙемдән, тимәк, ваз кисеү. Юҡ, юҡ, мин Прометей, ҡарарым ныҡ минең. 300 быуат ил үтеп китер, һин әжәлһеҙ булып мине көтһәң. Власть ауыҙынан ишетеү сәйер. Ялыҡтым мин. Биҙҙем. Һатмаҫ булһаң әйтәм. Бәлки һатырҙайым. Ҡиәфәтем хөртөй. Ул бирмәҫтәр. Көлмәйерәк тор. Һатҡан алған саҡта власть йөҙөнә ҡарап тормайҙар. Быныһын мин беләм. Һатмаҫһыңмы? Һатыу алыу минең кәсеп түгел. Уның менән ана хәйлә шөғөлләнә. Ә мин ҡара күҙ бары. Әйҙә, рәхим. Тиккә юҡҡа улай кәперенмә. Әйтәм, тыңла. Ашыҡма. Әгәр ҙә серең эсеңә һыя икән, әйтмә, сыҙа, түҙ. Әгәр ҙә һыймаһа, түгел. Шартлап бара. Йөҙәнем мин, юҡ нәмәнең күләгә һымаҡ, был ялған власть булып йәшәүемдә. Нишләп һуң власть була тороп, мин Зевсҡа тейеш буйһонорға? Ул мине власть итеп яратҡас, ул үҙе миңә буйһонорға тейеш. Бойороҡтарҙы, бойороҡтарҙы бөтә әмер. Власмын мин, власмын мин. Бағылған. Ҡарауылда торған эт шикелле, бөтә затлы нәмә тотҡонлоҡта, бөтә ҡиммәтле зат бик йыраҡта, бик йыраҡта, йәғни бығауҙарҙа, хатта үҙем дә. Алдың хәбәрҙе, ә? Беҙҙең ахыры шайтан төкәйгәндер, ә? Һинеңсә, хәҙер баш алланы тәхетенән сүрсеп төшөрәһең дә, урынына менеп ултыраһың, ә? Юҡ, тәхеттә ул үҙе генә ултырһын. Ә мин иһә уның елкәһенә менеп атланырмын. Ул сағында әйҙә, әйҙә, йәһәтерәк исмаһам бер туйғансы көлөп алыр инем. Шул. Шул. Мин әйттем дә ҡайттым. Әйтмәнем дә хатта өндәшмәнем. Нисек мин ишеттем, ә? Һин дә ишеттең. ни әйтмәнем мин. Эштәр шулай икән. Шулай. О, сәнсел гөлләре. Күҙле бүкән булып күҙ ҙә йоммай, ҡымшанмай ҙа шулай. Мәңге һүнмәҫ утты фаҡыллай имеш. Шайтан ҡағылһынмы инде уға? Әйҙә, ҡулап ҡал бер, Зевс йоҡлағанда. Ҡалай тыныс. Олимп үлеп йоҡлай. Ә беҙ торабыҙ. Уф, теләгәйне йотоп. Ҡара әле, Зевс табынында тау-тау ризыҡ, мискә-мискә шарап тороп ҡалған. Хур ҡыҙҙары ҡалай моңаялар, эскә ҡотҡо һалып, йә уларға ҡарт аллаларынан күңелһеҙҙер, ә? Аҙҙырғыстар, юлдан яҙҙырғыстар саҡырманы. Ух, власым етмәй шул, ошо сихырға ҡаршы Көсөм етмәй. Бәлки, барып, күңелде йыуатып килһәк, яҙыҡ булмаҫ ине, ә? Влас, сауап булыр, ҡалай өҙөлөп-өҙөлөп саҡыралар. Арбанылар, тамам арбанылар. Бөттө көсөм, бөттө власым. Бөттө көсөм. Власым. Бысағына бысағым да булмаҫ әле. Ярай, туҡта. Сәүге Прометей, ас бында. Алтын, Афродита, һин яңғыҙың был сәғәттә Зевс һарайында. Һине иҫкәртергә, бурсаларға килдем. Ниәттәрең фажиғәле. Ниәтләргә ашыҡмай тыңла. Һине сикһеҙ бәлә көтә, Титан. Унан беләм. Күрер ғазаптарың аҡланырмы? Әйтә алмайым алдан. Күрсәң ҡайт. Әҙәп, ҡәҙер белмәҫ. Томанадан шул әләмдәр өсөн бәхетеңде ҡорбан итәсәк. Азатлыҡ һәм дәрәжәңде биреп алмашына. Нимә алырмы ул? Зевс ҡәһәрләһә, кешеләрҙең рәхмәтенә бәлки ирешермен. Һаман сабыйһың һин, эй, Прометей! Кескәй ҡулы менән сабый ғына тере күмер услай. Йылан быуа. Ошо сабыйлыҡтан арынмаһам, мин Прометей булып ҡаласаҡ. Ә маҡсатың? Минең маҡсат кеше. Күҙеңде ас. Ҡайҙа һуң ул кеше? Унда һуҡыр, ғәрип, ҡырағайҙар бер-береһен талап ғүмер һөрә. Әгәр ниәтемдән кире ҡайтһам, шул һин әйткән ғәрип ғүрәбәләр, дөм һуҡырҙар, аңһыҙ томаналар, әҙәп белмәй торған иманһыҙҙар себен урынына үрсей-үрсей, бар донъяны баҫып алырҙар ҙа, анау йәшел, матур, аяҙ йәш планета нишаналар иле булып китер. Шул саҡ инде Зевс эс бошҡанда илеп ҡырып ташлар бөтәһен дә. Күҙем асыҡ минең, Афродита. Инде кеше күҙен асасаҡмын. Һәм күрһен ул үҙенең ниндәй матур, ниндәй бөйөк зат икәнен. Бәлки, килеп рәхмәт уҡыр миңә бер саҡ. Рәхмәт. Көтмә. Аҙаҡ ҡыйын булыр. Күрәм бәхәс бушҡа. Сыҙамлы бул. Бөйөк бәхет фажиғәле. Алла. Рәхмәт һиңә, Алтын Афродита. Сабыр. Көс һәм власть кәйеф баса. Барып мәжлестәрен уртаҡлашайым. Хуш, Прометей. Донъя яралыуы. Бер бөйөк мәл ине. Икенсеһе бәлки ошо. Мәңгелеккә тиңдәш бер секундта. Зевс усағынан ут алып, мин кешелекте әжәленән айырам. Бөйөк мәл. Ҡулымда ут. Осам. Һаумы, планета Ер! Һаумы, кеше! Бөтәһе лә хәйлә, ҡара төҫлө. Төрлө-төрлө мәкер, ҡала тоҫло. Бар аллалар йоҡлағанда күҙгә йоҡо ҡунмай көн-төн шик. Ләнеүҙән. Ә бөгөн бигерәк тә. Харап булдыҡ, а? Харап булдыҡ, а? Харап. Власть, а? Көс, а? Ҡайҙа? Власть. Дезертирлар. Атлы йәндәр. Тамыҡ аҡтыҡтары, дезертирҙар. Власть! Көс! Һеҙ ҡайҙа? Һатлыҡ йәндәр! Дезертирҙар! Власть! Беҙҙе бында ниңә улай һөрәнләйһең, ҡылый Еремья? Сәбәләнмә улай, а? Көс ярай ул тормоштан уға һуң һин власть! Ни ҡараны? Мин һиңә әйтәм! Власть! Зеус шаулама. Эй, Зевс уятыр. Бар ана башың төҙәт. Йөрөмә унда. Власть, мин һиңә әйтәм, һин ниңә ҡараның? Белмәй ҡалдыҡ һуң әле, а? Шулай илелерлек. Утты урлағандар. Утты урлағандар! Ниңә сапмағандар ул? Яз. Утты урлағандар. Яза аҙаҡ. Кем урлаған? Власть! Эй, көн! Беҙ күрмәнек, хаким. Язаңды бир. Яза аҙаҡ. Кем урлаған утты? Этен әле төшөп өлгөрмәне, хаким. Бөтә аллалар ҙа бындамы? Барла, Гефест. Бөтәһе буғай күп. Бөтәһе лә бында. Кемдер юҡ бит. Хаким юҡ. Кисер, Зевс. Прометей юҡ. Тимәк, ул урлаған. Эх, Прометей. Һин күктәргә хыянаттар итеп, ҡанундарға, бөтә аллаларға баш күтәрҙең. Зевс ҡөҙрәтенә ҡул күтәрҙең. Үсем ҡанмаҫ һиңә ниндәй генә яза бирһәң дә. Һәм харап булһын. Һәләк булдым. Менгенәм дә алмам. Власть менән көскә әмерең бир, хаким. Ҡыуып елтеп тартып алғандар ҙа кире ҡайтарһындар изге утты. Унан тартып алһаң, бүтән урлар. Юҡ, юҡ, бында Бында хәйлә, хәйлә кәрәк. Ул килтергән уттан ҡото осоп, әҙәми зат үҙе үҙҙәре аяғы менән иҙеп һүндерергә тейеш. Инде шул саҡ юлдан яҙған уғры үҙ тештәрен сәйнәп йотмаһамы? Ошо алтын таяҡ тимер булыр. Эй, Гермес, Эрида! Бына етте һеҙҙең сират һөнәр күрһәтергә. Ергә осоғоҙ, Прометейҙан булып. Яза аҙаҡ. Бөтә ғәйеплеләр, ғәйепһеҙҙәр хөкөм ителәсәк. Яза аҙаҡ. Әммә был язаның аҙағы юҡ. Булмаҫ! Бер ҡасан да булмаҫ язаның аҙағы! Яза аҙаҡ! Был язаның аҙағы юҡ. Әүвәл заман беҙҙең биләмдәге бөтә кешеләр бына һеҙҙең шикелле татыу, имен, тыныс йәшәй ине. Бының һөйләгәнем. Прометей тигән бер аҙғын, мөртәт Алла күктән ут килтереп, килеп һәммәбеҙҙе яҡтыртты. Баҡһаҡ, бөтәбеҙ ҙә йәмһеҙ ғәйеп бүрәнә булып сыҡтыҡ. Күҙ асып йомғансы бер-беренең һыуынып билен үтеп, өй шоҡасын бәрей алмаштырған бисә. Килмәҫтән булған нәмәкәй. Күренмәй ул, әгәр ҙә Прометей уты булмаһа. Элек минең бер битем ҡояш, ә икенсеһе ай ине. Ә хәҙер бына бер битем аҡ таш, икенсеһе ҡара ташҡа әйләнде. Ике йөҙлө мәлғүн, ҡылый иблис. Тыштан яҡтыртыуы уның бер хәләле Прометей уты. Бер хәләлде үҙенән үҙе яҡтырта. Эт бауырым, эсәктәрем, эсәктәрем ятҡан бөтә мөлкәттәрем күренеп тора. Ул ғына ла түгел, бер-береңдең нимә уйлағанын, ниндәй хәйлә, ниндәй мәкер ҡорғанын күреп тораһың. О, күрәһегеҙме? О, быны! Уйында бүтән бит. Әлеге уты ла кәләшле юҡ булһын. Ул бит бөйөк Алла, үҙе бер һелтәүҙә беҙҙе үтерә ҡалһа. Ул даһи Алла, әммә яза бирә белмәй. Бөтә уның эскерһеҙлеге шунда. Уты ҡамыш эсендә булыр. Беҙҙе тәүҙә белмәгәйнең ахырында. Кәңәш биреүсе булманы. Үзара ир менән ҡатын. Һеҙҙең бәхетһеҙлегегеҙ күрәһең беҙгә бәхет килтерер. Әйҙәгеҙ беҙҙең өйөбөҙгә. Юҡ, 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 рәхмәт. Саҡырыуығыҙҙы ҡабул итә алмайым. Саҡырыуығыҙҙы ҡабул итә алмайым. Беҙгә Прометей уты ҡағылған. О, беҙгә Прометей уты. Һау булығыҙ, имен һау, ғүмер һөрөгөҙ. Ай, килештек кешеләрҙе. Ҡара, улар ҙа аллалар кеүек. Хаҡ һүҙгә ҡарағанда бинаға ғына килерәк ышаналар икән. Прометейҙы ҡыҙғанам. Ни тиһәм дә мин дә бит бисә затынан. Күңелем йомшап инде. Эй, эй, йомшаҡ төштө минең. Тимер күңелемә минең таш йөрәккә. Бер яҡ яҡты, бер яҡ дөм ҡараңғы. Бер яғында һөйөү, бер яғында ҡара һағыш һөйөү күләгәһе. Ҡайһы яғында һуң һин, Прометей? Ҡанатыңды нурҙар иркәләйме? Әллә ҡараңғылыҡ талдырамы? Зарығып, зарығып, зарығып бөттөм инде күпме минут һине көтә-көтә. Улышымдан ана ҡыҙыл мәктәр көйөп ҡараялар. О, Прометей, ниндәй ғаләмдәрҙе алсаһың һин? Ҡайт инде, ҡайт Аллам ер йөҙөнә. Һинең менән ошо планетала тик бер һулыш алһам, шул да еткән миңә әжәллегә, шул да еткән. Ҡайт инде, ҡайт ирем, минең Аллам, һөйөүең менән мине бар итеүсем. Ҡайт инде, ҡайт! Юҡһа, ҡараңғылыҡ ана яҡтылыҡты ҡыҫырыҡлай. Ҡыҙыл мәктәр ҡара көлгә ҡала. Кемде көтәһең шулай, Аказия? Прометейҙы. Ул бит ут килтерә. Тиҙерәк кил, һине кешеләр көтә. Ана кешеләр көтә. Ашыҡ, ашыҡ. Анау төштә зәңгәр күк ҡапҡаһы асылыр ҙа, нур йылғаһы булып Прометейҙың юлы һуҙылып ҡалыр. Кем бер ерҙән шулай юл яра ул. Һеҙ кешеләр, ҡыуаныстан иҫереп, бәхетегеҙгә сумып, онотмағыҙ. Прометейға рәхмәт уҡый-уҡый баш эйергә, юҡһа аҙаҡ оят булыр. Етте, хыянатсы! Берәҙәк Алла менән никах ниһеҙ, зина ҡылыуың аҙ. Хәҙер инде бөтә әҙәмдәрҙе һәләк итәһеңме? Ут килтереп. Һиңә һуң беҙ ниндәй зыян ҡылдыҡ? Дөрөҫ, һине яратмайбыҙ. Тик быға беҙ ғәйепле түгел. Үҙең сәбәпсеһе булдың, беҙгә төҫ бирмәнең. Ни һөйләйһең, әҙәм? Изге уттың бер ҡатнашы ла юҡ. Бөтөн ваҡталашҡа мине түгел, утты яратығыҙ. Беләһегеҙме? Ул илаһи ут. Беләбеҙ шул. Күктән ут килтереп, эсебеҙҙе тышҡа әйләндереп, бөтә булған беҙҙең фекер-фиғелдәрҙең күҙәтсеһе булып, күргәнеңде үҙ аллаңа ташып торасаҡ! Эй, әҙәмша! Нахаҡ һөйләйһең бит, балаларҙан ҡурҡ! Ҡурҡамын шул. Ут һәләкәт! Тотҡос сығара! Ото шаҡсы! Уяҡҡын! Ҡотҡоса! Күктән ергә килер изге утҡа ялған һөйләп ялан яғаһығыҙ! Йә илаһи! Ниндәй вәсвәсә был? Илаһилар күктә, ә бында беҙ! Бабуша! Тәүбә ит! Тәүбә ит! Тәүбә, тәүбә, тәүбә! Тик шулай ҙа бында, ерҙә мин бар! Мин бар! Һеҙ аяҡтар ғына! Ә минең бер ҡоралым юҡ. Һөйөүем бар. Һөйөү ҡоралмы ни? Ҡорал түгел. Һөйөү ҡоралһыҙлыҡ. Үҙегеҙ, үҙегеҙ күргәс, үҙегеҙ, үҙегеҙ таң ҡалып, хайран булып рәхәт сигерһегеҙ. Көтөгөҙсө, сабыр итегеҙсе. Бына-бына зәңгәр ҡапҡа асылыр. Ярылған был йыһан йәнә бөтөн булыр. Көйләнерҙең, тағы ҡыҙарырҙың. Әллә нисә ғаләм үтеп, минең Аллам килә сыраҡ тотоп, үҙем осам, осам ҡаршыһына. Ҡанаттарым сыға, пар ҡанатым. Осмайыраҡ тор әле, ҡолап төшөүең бар. Ҡоламам, ҡосағына алыр Аллам мине. Һине әле икенсе ҡуйын көтә. Зиндан ҡуйыны! Еүеш, һалҡын ҡуйын. Мин ғәйебем өсөн унда яза. Ғәйепле ул! Ә язаһы һиңә тейер. Әгәр ҙә утының бер сатҡыһын ергә төшөрә ҡалһа һинең Прометейың. Тәнең, йәнең менән хушлашасаҡ! Һайла! Һайла! Йә ут һиңә, йә тормош! Һайла! Ут һәм тормош бергә! Бергә булмай! Ут һәм тормош миңә бергә кәрәк! Эй, кешеләр! Килгәнемә мәңгелек йән һәм мәңгелек һулыш алып килдем. Күпме ғәләм үтеп, мин яныңа ҡайттым, Аказия! Мин ашыҡтым. Беҙҙе бергә ҡушып ҡуш булырға. Шулай остом. Остом, һис ҡасан да был тиклем уҡытҡаным юҡ ине. Тын йыһанда ҡанат елпеүемдән йылғалағы һары томбойоҡтай тирбәлешеп ҡалды планеталар. Хатта бер саҡ ҡапыл ҡаушау алды. Ярылыуынан, шашҡан шатлығымдан үлем генә ятып китәм бит мин. Әгәзиә, ҡайттым. Был йыһанда минән бәхетлерәк Алла юҡтыр. Балсыҡҡа йән өрөп, тимергә көс, ағасҡа моң, таштарға тел биреп. Кешеләр, ут килтерҙем. Һеҙ әҙерме? Көтәм һинең мәктәп янында. Ерҙең иң һөйкөмлө, иң-иң гүзәл заты ҡайҙаһың һин? Ерҙең иң аҫыл заты бына мин ул. Мине саҡырҙыңмы? Һин аҫыл зат? Эйе, зифа сибәр, хатта бер һылыу ҡыҙ миңә ғашиҡ. Һуҡырҙыр ул. Күҙле, ләкин күрмәй. Кешеләр күрмәй беҙҙең ғәриплекте. Һин күрәһең, ниңә күрәһең һин? Ҡулыңда ут, шуға күрәһең. Алып кит утыңды, фаш итмә беҙҙе, мәсхәрә ҡылма. Әгәр ҙә утыңды алып китмәһәң, үкенерһең. Ишаралар аяу белмәй улар. Харап итмә беҙҙе, о Прометей! Беҙ йәмһеҙбеҙ, ғәҙәтебеҙ насар. Эсебеҙҙә мәкерле томаналыҡ ята. Беҙ һуҡырҙар. Күҙебеҙ күрә, күңелебеҙ күрмәй. Һуҡыр көйө ҡалдыр күңелебеҙҙе. Бер-беребеҙҙе үлемгә һатабыҙ. Һуҡыр һөйөү, һуҡыр иман менән. Айырма шул имандан беҙҙе. Айырма. Айырма беҙҙе мөхәббәттән. Мин матурмын, күрәһеңдер, Алла. Күрәм. Сихри утыңды ал минән. Һин күргәндә әгәр кешеләр күрһә, сибәрлегем өсөн ғүмер баҡый үс алырҙар минән. Һинең сибәр апам ояһыҙ ҡош ниндәй бәләләргә тарына ана. Бына төпһөҙ упҡын. Сырағыңды ырғыт, шунда ырғыт, эй илаһым. Алла булған ҡыҙға мәрхәмәтле була, Газиә көнөнә ҡалдырма. Газиә! Ҡайҙа Газиә? Алып кит утыңды, юғиһә үкенерһең. Газиә! Һин иҫәнме? Һин тереме, Газиә? Әлегә иҫән, һин теләһәң, хатта тере ҡалам. Газиә! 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 Ҡайҙа Газиә? Газиә! Ҡайҙа Газиә? Уның тураһында аҙаҡ. Тәүҙә әле мин, Әҙәм Шах, һинән допрос алам. О, бөйөк Алла! Ҡыҙыл таңдан ҡара төнгә саҡлы уҙылып киткән ерҙең хужаһы мин. Нишләп килдең беҙгә? Нишләп килдең? Ут килтерҙем. Ут! Ут! Кем һораны уны һинән? Минме? Аунап ятҡан бынау ғәриптәрме? Беҙ һораманыҡ. Беҙгә ут кәрәкмәй. Кем һораны? Мин титанмын, әҙәм. Мин даһимын. Ҡөҙрәтем киң, ләкин ҡәһәрем юҡ. Кешеләргә нимә кәрәклекте алдан күреп, алдан төҫмөрләйем. Ерҙең ҡарынында бөрөләнгән осҡон илаһи ут менән ҡауышыу көтә. Ике уттан тыуған балҡыш кешеләргә кәрәк, ергә кәрәк. Һорағанды ғына бирһен Алла. Артығын да түгел, кәмен дә түгел. Мин Прометей, әҙәм. Мин даһимын. Һорағанды ғына көтөп ятҡан даһилығын ҡорор. Аллалығын Эриданың киҫкән тырнағына тормаҫ. Тормаһа һуң! Һинең даһилығың бынау ғәриптәргә хәжәт ти, хәжәт түгел. Даһи, даһи. Газиә, ҡайҙа Газиә? Ул бында, ул һатыла. Нисек һатыла? Ут хаҡына. Нисек? Ут хаҡына. Ут хаҡына. Һиңә лә бит бәхет кәрәк, Алла. Бәлки һиңә нығыраҡ кәрәктер ул беҙгә ҡарағанда. Хәҙер һайла. Йә мин утымды упҡынға һелтәйһең, йә беҙ Агазиянды упҡынға ташлайбыҙ. Прометей! Һуңғы тапҡыр әйтәм, һайла! Үҙ бәхетеңде ташлаа! Прометей! Прометей! Утты ташлама! Ташлама утты, Прометей! Ташлама! Ер осҡоно миндә. Мин тоҡанам. Мин тоҡандым. Бәхил бул, һөйөклөм. Бәхил бул. Илаһи ут, мин дә, мин тоҡанам. Мин тоҡандым. Мин яныңа барам. Ишетәһеңме? Ишетәм, йәнем. Ҡауышырға ишетәһеңме? Бына ҡасан. Ҡыҫып ҡосаҡла мине. Һуңғы тапҡыр ҡосаҡла мине. Мәңгегә етерлек итеп ҡосаҡла. Ана шулай ҡосаҡла мине. Ана шулай. Ирем минең, Аллам минең. Нишаналар ҡайҙа? Ғәриптәр ҡайҙа? Уҡырҙар ҡайҙа? Йәмһеҙҙәр ҡайҙа? Бөтә лә сибәр, матур. Йөҙҙәренән, күҙҙәренән илаһи бер нур аға. Һоҡланып туя алмаҫ был заттар кемдәр һуң? Беҙ бит. Беҙ үҙебеҙ. Беҙ кешеләр. Көлөм генә ҡалды. Тигән ерем. Эҫе көлөм. Ә бына ул да һыуына. Һин бер туған инең. Шуға ғашиҡ булдым. Шытып бөрөләндең, шуға ғашиҡ булдым. Йөрәгем типте бер саҡ. Шуға ғашиҡ булдым. Янып көлгә ҡалдым. Бына хәҙер аппаҡ көлөңә мин йәнә ғашиҡ. Киттең был донъянан бик аҙ йәшәп. Һәм мәңгелек һөйөү биреп киттең. Юлым тамам. Ҡыласаҡты ҡылдым. Ваз кисәмен хәҙер күктәрҙән. Яурындағы ике ҡанатымды йолҡоп алам үлән ҡыяғындай. Ғәзиә һулыш алған ерҙә, уның көлө аралашҡан ерҙә ҡаласаҡмын. Әгәр һеҙ, кешеләр, ҡабул итһәгеҙ. Прометей, беҙ үтә ғәйеплебеҙ һинең алда. Ни ҡылып ҡына аҡланырбыҙ икән? Әйт, ни ҡылып ҡына? Үҙегеҙҙе кеше ҡыла алмағыҙ. Бар аҡланыу шунда. Зевс занят. Зевс әмере һиңә билдәле. Беҙ килдек. Билдәле. Мин әле. Эйе, ҡаты ҡуллы власть. Һинән ҡотолоп булмаҫ. Тупаҫ көс әлегә һине лә еңер әмәл юҡ. Бахыр Гефест. Алтын ҡуллы оҫта Гефест. Хазиналар ҡойор ҡулдарың бар. Ниндәй һөнәрҙәргә тарынасың? Мин әҙермен. Ҡайҙа итәһегеҙ Прометейҙы? Ҡаҫ тауының